Ideven kelalongi atiar jeng ubele, badat ubele un stand ban trekam lembagi kemajongi. Utrayun stand ban trekam lembag kedur jongi, kedur kedar jongi. Utrayun stand ban trekam lembag kesur jongi. Utrayun stand ban trekam lembag ketika kejar jongi. Ko himen ko para bayet ha utray Jesus Christ. Mindagas ni ngidana tilige jimpule kabas ngautanar ban puson. Badbaro mangi nishai puson badpule bunsin yaga jimpule na ka kitab Jonah. U Jonah nongya tulupa ulong uwe ukun tamsne. Ulong ukun ubang tre ban shashkor ya utray habawan shawu kadaga jinkwa ban pet ya pet im nakamato ble ladani puson jilliyo yaga jinglong jonga jona niru ni asrim bado jona habon ge benda jonga jingin habawan ge jinge hakama jongi habadan ge jingvit kendia ni baro ni perkat ningkong baniske ban belait im yalade Badu jonaru warlada ba ulang nang ya tulupa uladon kata ke jingtinju hapojamu ban pelait im naga jingma ladangi pusan jiliung ilaban yoyi manobala pa ya wishan nineve badai ubale lada ubale upa ya wishan nineve utau bala pa ya wu utik kaya kababhana kabinda jomu bonsin habangi pusan jiliu hage jingem jangi ngilaman ngamutu manoba jidi api manoba palong yapi kristan omde mapi bala jid balong kristan henry ujisu bala jidi api lara ujisu ujidi api balong kristan uttik kaya kababhana gabenda jangi hakama ki jinge ngimdon kam ban pet ya pet im haba utau bala jid yani udon bangi katshabangi pet un yai sendran yani te kamendo yayu bangi parka ngakwa ban light im na ubele ngimla ban light im na ubele ngimla men buri ala de na kama to bele ban haba Jonah wala komu sashasin ya ubele lemba uta ukun dakai ilabanok lemba uta ukun uba tamsuneng lemba uta wenong ya tolupa uba tamsuneng ya ubale utrai ule ege kampala kabamut ni baro ni longi atiar jong ubale lada mangi ki atiar ni koloi ban kongo ya ubale unsa trekam lemba jongi ladangi karlalongi atiar jongo bale ladangi koloi ben pendrit yala de hakama to bale ubale unsa stam ben pendon kam yaga sap kapong yagi sap kabangi perkat bambian kan karlalonga sap kabapalai loy kasap kabapenim yekiwai kasap kaba penkala kaba mut ya kiwai tangidon kam badkala naga jimpar kat barit jongi shaga jimpar kat kaba yar jongo bale ngide ben rumno hakata ke jingmut kaba yar jongo bale naga jimpar kat bakim jongi ke jimpar kat bakim jongi kapalong yang iban tieng kapalong yang iban nartatin kapelom iyangi ban kenranding kapelom iyangi ban jaitu Henry ya ke jimpar ka jengobale kapalai lud iyangi ujona ulalong uburyo balai lud haba ulawan pai biang syakata ke jimpar ka kabayar jengobale Bon ke benda umbats ngahutu tenaga daga daong ipule ha kane ka benda jaga jimpule haba
kinong Nineveh kilayosno ya ka jingelap jangan Jona ulap pediyang yawo omde namar ka jingkraw jangu Jona Jona ulang ubri barit Henry haba Jona ukroy banang shindur lemba ka shindur jangu kasur jangu bale kalami omde kasur jangu Jona kalakata ya kinong Nineveh Henry ya kasur jangu bale dena kata kadal ngala on Nideven kelalangi atiar jangu bale badat uble un stand ban trekam lemba ki kemajangi utrayun stand ban trekam lemba kadur jangi kadur kadar jangi utrayun stand ban trekam lemba kasur jangi utrayun stand ban trekam lemba ka ketika kejajangi lada ni kongu iawu kaba kongsan hane jingkobo baki nong Nineveh wat lada baki long ki jai gentil kibampat snutu ubale kibampat idia ubale kibampat shashko yosno shapam ubale kilas tamban on ngin kongo meda hanne nimdone ye ben kran sarong shapang Jona Andre nin kran sarong shapang ubala ban penkala ya ke gentil ban kala kabamod ban prolog ya ke gentil ban shashkor ya ubale nadu ki bastard hadu ki barit kila shong haud be kila pong jain berni kila penbana ya ke jingsha jingi bar kila on ngin komo yaw balay ngin paina shaw balay ngilang ginampa ngilang kibalay bon ki jingsiliu hendra menda ngin komo yaw balay kasur kaba wanna wu Jona kalong kasur jango balay ngin simkiya ya kasur jango balay ngin beben kingsting ya kasur jango balay haba kila simkiya haba kila pedang ya kasur jango balay ubulay wala pelay yaki nakajingchan mintang ngedang yosno syapang ginom Ukraine kari Ukraine ngala om kilong gari baduai wat na dapat kilong gari bari habaga Russia part ka kalain bor bagat tiar yale tumaru ki kalain Henry mintang yosno ya ke kubur tikum balajia haga jingim jogi Israel Habakila stand ban shanya au bale habakila stand ban pendrit yalade habakila stand ban paisha au bale ban duai ubale stand ban trekam u angel Mikhail bakui u archangel Mikhail bakui udang yale ekat teman aga benda ki Ukraine ngidang yo sno bun gi kubur bapela nakari Ukraine menda ya ke sipahi ke saki kilayo i ya ke den kaba mina beneng bawan hiya shaki sipahi jongi Russia ke penjot ya ke sipahi jongi Russia ke dan yale paramaki menda tekum balajia hake jingin jongi pai Israel kabangi pule ya ke kitab Judith ba kibe ki kitab ilaban yo ya ke jingjia kinongshun kiale paramaki baka ri Ukraine kedang yomad kerpan ya ka bor jingada jago balai habaki kela ka bamod habaki paisha ubalai hakama chogi belaban bar ya ke internet pensayos ngo kum ke ni kubar menda kubar ba ubalai ulas tamban shimtino ya ka ri Ukraine kolimen ko para kadakashin kaba bulay wai lagi ngideben ngideben pedian ngideben pendrit yalade ben duwai kade ka por bang ngideben lang ki ba shirhem ha jing duwai uji so gumna ha gospel habaki bri kilawanai kadakashin ba melong bulay ba shisha penihani ya kadakashin kai ka ba uji suang
pilong ki rius niyo menda, pilong ki riatsa nama wale pimjung nye ya kano kadag kaba ubjisu hila ai ulang om dam kino kidak light no ya kadak bala ai daw Jonah yakinong Nineveh ki gentil kila pedian ya we nongve Jonah ubala yala haka yo kaha kalandas nautu kaya ka ba uyala kenrai ki puri kila pedian kila kala ka ba mod bintau jisuan ngalau ubale ngalau mesaya ngalau kulo ubale ngalau wan haparen jombi ngalau lebon ki kambala henry pimtreban kala ka ba mod kane kade ka jimma jombon mod ki kristan hagane ka jukmenda you don't go Bible Gidon ka kitino balay, haga kitino balay kalato, yaki dakka shinka ba Jisu lele, nagaminda ki paiba, what hadinro, ngikili ayu, kadakka shin, bon gikon, menda kim treban kalaka ba mod, kinam Nineveh kila kalaka ba mod, yaka kasim na satni kalawan, kala shakti kala wan ban yakando ban yamad yakam jingstar janu Solomon bad kala snow para hadu kata bad kala yaro yau bere nagavinda ka jingstar janu Solomon Henry ki buriu hakane ga juk kaba menda ki im komno ki im hakapa kentre ban kala kaba mod ki on ladangin hakano kana ka dur kamlale Ubelai ulang uju, omdan kansa keramen, kunda ter. Kane kanong gajuk kabamatam. Ni long rio basuni minda, namar ngimju ken kordor ya ujisu aga jingim joni, ngim treman kerla kabamud, penbang ngim pingsan yalade, baru ki kam ki bangile. Ko himen ko para, tongin sange shipor, tongin pai sha ujisu, tongin kerla kabamud. Tongin kerpadiau Jisu ba undo palong ingi ki kungi ba kongo yabu kaba yusno ya kasur chogo balai ko Jisu be ed ngilong ginompa ngilong ki ba dona haruka ngilalepo map ingi palong ingi ki kun ki ba wat ka sur chome ki ba impa ka sur chome ka chingim choni en ya ro ya utrai Jisu Christ